Ninh gorngv, naaiv yiem John fai Yo^han oc, chapter 14, verse 19 to 21. 14 zaang yiem John, Yo^han 19 yiemc mingh taux 21 yiemc, 19, 20, 21, hnangv nor buo yiemc nor. Mbuo doqc gaax nor gorngv, maiv lauh baamh mienh maiv buatc yie, mv baac meih mbuo oix duqv buatc yie, weic zuqc yie ziangh jienv, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Taux wuov hnoi meih mbuo ziouc hiuv duqv yie yiem yie nyei Die gu'nyuoz, meih mbuo yaac yiem yie gu'nyuoz, yie yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Ok, nor laengz zingh oc. Nyungc gorx-youz dorh muoc mbuo se, mbuo zuqc zuov hnyouv daaih jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin, mbuo yietc zungv eix daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, tengx Tin-Hungh oc. Nyungc mbuo se dongh haih souv duqv jiex deix oc, haih souv duqv deix, mbuo tov souv jiez sin daaih oc. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv gapv eix nyei, baaux nzung mbui mbui nyei bun Tin-Hungh oc, tengx Tin-Hungh. Laengz zingh oc. Naaiv da'yietv diuh nzung naaiv, da'yietv diuh nzung yie mbuo baaux se gorngv naaiv Yunh Yaux fin-saeng oc, Tin-Hungh bun duqv cong-mengh fiev duqv gorngv zoux leiz-baaix nyei hnoi oc. Mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv njaaux jienv yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv aac, hnamv meih, laengz zingh. Tengx jienv yie mbuo baaux oc, yie mbuo mv haih oc. Giduc mienh longc nzoih jangx jienv leiz-baaix nyei hnoi, maiv dungx la'kuqv Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo longc nzoih. Jiez sin daux gaux, zuqc jangx taux laengz zingh Ziouv. Ziouv gouv jienv yie, yie muoz aengx taux ih dorngx. Tov Ziouv tengx jienv hnyouv maaih hungh jienv hnamv ganh diuc jauv. Maaih haaix nyungc gong Ziouv aengx taaih zong maiv dungx la'nyauv. Bun hnyouv sung lamh, zoux faanv dorngx zaangc Diex, buangh nzengc mbuo hnyouv, zipv Ziouv bun nyei sin jiex. Mbuo daaih taux leiz-baaix nyei zien a'hneiv, buatc mienh mueiz dauh dauh njang-laangc, mbuo caux gorngv waac jiu tong, meih longx nyei fai, longc nzoih yaac orn hnyouv laangc. Mbuo zoux leiz-baaix maiv hnamv hingv haaix, muangx jienv ceng Ziouv. Cing-nzengc Singx Lingh ninh oix bun cing yiem mbuo nyei hnyouv, bun koiv hnyouv daaih zipv Ziouv maiv jaax nyei doz, maiv baengc fai nzauh, daux gaux ziouc tengx ninh jiex. Mbuo daaih taux leiz-baaix lingh zien a'hneiv, buatc mienh mueiz dauh dauh njang-laangc, mbuo caux gorngv waac jiu tong, meih longx nyei fai, longc nzoih orn hnyouv laangc. Zoux leiz-baaix maiv hnamv hingv haaix, muangx jienv ceng Ziouv. Cing-nzengc Singx Lingh ninh oix bun cing yiem mbuo nyei hnyouv, bun koiv hnyouv daaih zipv Ziouv maiv jaax nyei doz, maiv baengc fai nzauh, daux gaux ziouc tengx ninh jiex. Maiv baengc fai nzauh, daux gaux ziouc tengx ninh jiex. Ih dorngh jiex Ziouv Yesu Giduc Tin-Hungh ceng meih oc, laengz zingh. gorngv mbuo doix youz, mbuo zanc hnangv Tin-Hungh gorngv nor, mbuo maaih hnyouv se zeiz mbuo fongc horc bun Tin-Hungh oc, ninh tengx mbuo benx sung jauv sung oc, benx nqoi laengz zingh. Mv nzunc gorx-youz dorh muoc mbuo maaih, mbuo baaux da'nyeic diuh naaiv wuov yiem nzung sou oc, nzung ndaauv, nzung ndaauv oc, 218, mbuo caux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz ziangh jienv. Ok, mv nzunc mv zanc mbuo mingh taux wuov da'faam diuh nor, mbuo baaux wuov yiem Nzung Sou 16 wuov, number 16 wuov gorngv, ceng Yesu jaax haic nyei mbuox oc, zungh ndaauv Nzung Sou. Diuh nor, da'dien mbuo camv nyei oc, gorngv diuh lorqc camv nyei oc, tengx caux jienv mbuo baaux oc. Caux jienv mbuo baaux. Ceng Ziouv Yesu jaax haic nyei mbuox, tin-caix gueic jiex baaic ninh. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh dongh jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh dongh jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih, ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc, yietc ziangh jienv nyei Hungh Diex. Mbuo yietc zungv mienh dorn mienh jueiv mingh Tin-Hungh dauh dauh qiemx zuqc mienh hnamv maiv oc. Laengz zingh Ziouv Yesu, laengz zingh. Mv nzunc mbuo mingh baaux, a'hneiv gorngv wuov hoc dauh nzung mv baac lorqc, mv baac haaix nyungc hnyangx mv nangc hiuv nor, gorngv meih zoux Tin-Hungh, meih zoux Njoux Ziouv oc. Ninh nyei nzung nyei mbuox yaac mv hiuv duqv nor, yie dongh jienv gu'nguaaic hnangv gorngv meih zoux Tin-Hungh, meih zoux Njoux Ziouv yaac zoux dongh qaqv yiem mbuo nyei maengc. Meih zoux Tin-Hungh yaac zoux Njoux Ziouv, yaac zoux dongh qaqv yiem yie maengc. Meih zoux dongh nziaaux tengx yie taux jiex, yie nyei wuom-mueiz liouh taux meih. Yie sienx kaux meih, meih za'gengh youc ndau hnamv yie. Ziouv nyei ziangh hoc meih daaih tengx yie. Ziouv nyei Tin-Hungh, yie kaux meih. Meih zoux Tin-Hungh yaac zoux Njoux Ziouv, yaac zoux dongh qaqv yiem yie maengc. Meih zoux dongh nziaaux tengx yie taux jiex, yie nyei wuom-mueiz liouh taux meih. Yie sienx kaux meih, meih za'gengh youc ndau hnamv yie. Ziouv nyei ziangh hoc meih daaih tengx yie. Ziouv nyei Tin-Hungh, yie kaux meih. Meih zoux Tin-Hungh yaac zoux Njoux Ziouv, yaac zoux dongh qaqv yiem yie maengc. Meih zoux dongh nziaaux tengx yie taux jiex, yie nyei wuom-mueiz liouh kaux meih. Yie sienx kaux meih, meih za'gengh youc ndau hnamv yie. Ziouv nyei ziangh hoc meih daaih tengx yie. Ziouv nyei Tin-Hungh, yie kaux meih. Ziouv nyei Tin-Hungh, yie kaux meih. Ok, ok, mv siangx mbuo taux สุดท้าย oc, diuh mbuo tov wuov Ok, tov horpc mienh faaux oc. Yie tov gorngv zuiz yie naaiv bei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv haic jiex aanx mbuo aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv duqv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh doqc jienv mbuo dauh dauh, dauh dauh baengh orn nyei. Mv gunv mbuo maaih deix haaix diuc nyei sic, mv baac mv gorngv mbuox mbuo dauh dauh oix longc buangh nyei. Mv baac Tin-Hungh tengx mbuo ciex jienv taux ndorm i aanx mbuo aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv duqv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnangv naaiv ih zanc mbuo longc hnyouv nyei, laengz zingh Tin-Hungh dongh doqc mbuo nyei. Mbuo yietc norm norm leiz-baaix, Tin-Hungh goux mbuo nyei hnangv haaix nor dorh mbuo, Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yiem hnyouv yietc duqv longc, gorngv cuotv yietc duqv oc. Hnangv naaiv mbuo daux gaux oc. Ceng mbuo nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, meih se Ziouv yietc liuz hnamv, yietc liuz korv-lienh yie mbuo dauh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic, meih yaac dorh jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo dauh dauh ih ndorm, ih aanx yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv leiz-baaix dorngh juangc jienv fu-sux taaih meih, ceng meih, tov meih guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo ceng nyei nzung, yie mbuo taaih meih nyei nzung, meih yaac haih mingh duqv taux meih nza'hmien, meih muangx duqv haiz yie mbuo nyei qiex, dongh yie mbuo, meih bun yie mbuo maaih tauv nyei qiex duqv ceng taaih meih, mbuo nyei Ziouv yietc liuz ziangh jienv hnamv yie mbuo dauh Ziouv. Laengz zingh haic ih zanc yie mbuo yaac a'hneiv nyei, dongh meih ceix bun yie mbuo ndorm muonz maaiz nyanc maaiz hopv nyei zinh nyaanh, yaac bun yie mbuo jangx taux ih hnoi yie mbuo oix zuqc gapv zunv daaih an jienv jiu-baang, longc zoux gong yiem jiu-baang, bun yie mbuo haih longc duqv horpc zoux duqv gong mbuo yiem jiu-baang. Laengz zingh Zaangc Diex nyei en, meih aengx ceix fuqv, ceix en bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh, dongh yie mbuo nyei qiex, yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nyei mun, daaih meih yaac tengx yie mbuo haih hingh jiex nzengc oc. Laengz zingh Zaangc Diex nyei en ceng meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie njaaux nyei se tengx bun mengh yiem mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Yie gorngv nyei kuh jatv nyei maaih tengx bieqc hnyouv, lorh zorpc zorpc nor, wuov bun Singx Lingh tov tengx wuov gorngv muonc deix yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv. Tengx Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih hnoi naaiv yie aengx borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix hnoi wuov, jiex daaih wuov norm leiz-baaix hnoi naaiv yie njaaux taux wuov Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv, Yie oix zuqc mingh aqv. Yie oix zuqc nzuonx biauv aqv. Nzuonx biauv, meih biauv yiem naaiv? Nopv nyei biauv yiem tin-dorngh oc. Mv baac yie aengx bun ganh dauh daaih tengx nor. Dongh dauh naaiv se Singx Lingh. Naaiv yie taan deix dien taux Singx Lingh. Ih hnoi naaiv yie yaac aengx borqv jienv gorngv jienv mingh. Ging-Sou nor mbuo yaac daaih mangc yiem wuov Yo^han 14 zaang wuov. Mbuo geh hlaax nyieqc jiex daaih dongh mbuo gorngv oix jiez gorn mangc Yo^han nyei sou naaic, mbuo se, mbuo yietc zungv fin-saeng yaac daaih gorngv se wuov Yo^han buonv sou naaiv se gorngv daaih ndo haic nyei, maaih wuov ziex nyungc nyei. Yo^han wuov dauh sai-gorx naaiv ninh se ziangh gauh lauh jiex wuov deix 11 dauh. 12 lorqc, mv baac maaih dauh naaiv wuov zoux sic mv nangc horpc daaih, nqa'haav hingv daaih bun ninh ganh daic, weic zuqc ninh dongh maaic Yesu wuov dauh wuov oc, Judas. Mv baac yiem wuov 12 sai-gorx naaiv se maaih wuov i dauh maaih norm mbuox, wuov dongh maaic Yesu wuov dauh wuov se janx-waac ninh nyei fingx naaiv Iscariot, Judas Iscariot. Singx Lingh. Okay, so ninh maaih wuov ninh nyei Greek wuov joux waac bun wuov Singx Lingh naaiv fai wuov advocate, dongh yie wuov mbuox mbuo wuov se ganh dauh. Yesu gorngv ninh aengx fungx ganh dauh naaic aqv. Da'faanh mbuo mangc joux waac muonc deix nor, ninh nyei faan daaih naaic same kind. Lorz ganh dauh daaih tengx, mv baac m'dauh ganh dauh naaic yaac daaih hnangv yie nor, same kind. Liuz wuov yie aengx mbuox mbuo gorngv Singx Lingh naaic se wuov yiem mbuo nyei hnyouv. Yesu norm ziangh hoc aqv, caux sai-gorx mbuo yangh jauv, mangc duqv buatc ninh nyei, mv baac Singx Lingh naaiv yiem hnyouv. Yesu qiemx zuqc mingh, liuz ninh oix fungx Singx Lingh daaih, weic zuqc Singx Lingh naaic se ninh nyei sin naaic gauh ganh nyungc deix. Ninh nyei sin naaic se mv zeiz hnangv Yesu nor, ninh yiem Ye^lu^saa^lem nor, yiem Ye^lu^saa^lem hnangv. Ninh yaac mv haih yiem Ye^lu^saa^lem aengx caux yiem Sacramento oc, zeiz saah? Hnangv mbuo oix ninh daaih nor, ih zanc ninh corc ziangh jienv mbuo oix ninh daaih naaiv daaih nziaauc mbuo naaiv, haaix dauh mv bei zuqc maaiz nduov cie daic zinh bun ninh daaih benx nyei oc. Mv baac yietv Singx Lingh nor daaih yiem mbuo nyei hnyouv nor, daaih caux mbuo dauh dauh. Naaiv liuz yie aengx taan deix dien gorngv Singx Lingh naaic se mv zeiz, Singx Lingh naaic yaac mv baac, yaac mv zeiz gorngv mienh, yaac mv zeiz gorngv baamh mienh, ninh yaac person nyei, ninh maaih hnyouv nyei, ninh yaac maaih m'nqorngv-famv nyei, ninh yaac haih corngh, ninh yaac haih hnamv, ninh yaac haih guaax hnyouv. Maaih deix mbuo gorngv ninh hnangv nziaaux nor, maaih deix jorm nyei, hnangv douz nor, maaih deix yaac gorngv njang nyei. Mbuo m'nziex dauh dauh yiem naaiv da'faanh mbuo maaih ziangh hoc gorngv mbuo nyei zingh ginx nor, m'nziex maaih camv nyei oc. Maaih deix yaac, Ging-Sou yaac gorngv maaih ziex norm dorngx se hnangv norqc nor, ninh ndaix mingh daaih nyei naaic, mbuo mv hiuv duqv mingh haaix oc. Nduov, naaiv yie nduov summarize deix dien hnangv lorqc. Yie gorngv deix dien taux wuov, jiex daaih wuov norm leiz-baaix hnoi wuov, se longc jienv haic. Nduov, maaih Singx Lingh, weic zuqc maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nor, yaac tengx mbuo, yaac box fienx bun mbuo. Maaih haaix nyungc mv horpc naaic ninh yaac haih mbuox mbuo, weic zuqc ih jaax hnoi nduov, mbuo zungv maaih deix zungv maiv oix mangc TV aqv, maiv oix mangc news aqv. Kungx buatc Janx nyei wuov ga'nyiec jauv nanv ga'naaiv gorngv naaiv gorngv wuov nyei daaih, maaih longc gorn mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc nzaeng naaic. Maaih deix naaic zungv longc jienv mv baac dorh daaih daaih nzaeng. Ih jaax hnoi nor maaih wuov i nyungc, maaih i nyungc se henv nyei. Maaih nyungc nor janx waac heuc wuov relativism, maaih nyungc nor heuc wuov skepticism. Relativism naaic se dongh wuov mbuo buatc nyei nyungc-nyungc naaic hnangv haaix yaac baac daaih fih hnangv. Liuz nor mbuo mv zuqc jienv sin haic, se oix zuqc mingh church fai mingh sienx ndau wuov houh siangx mienh fai ninh mbuo gorngv Scientology fai, yietc zungv naaic daaih fih hnangv nyei, mangc ganh nyungc hnangv. Meih sienx oix hnangv haaix nor sienx yaac duqv, nqa'haav hingv naaic daaih wuov dauh Tin-Hungh nyei. Relativism naaiv ih jaax hnoi ninh mbuo njaaux daaih gorngv bun mbuo oix zuqc nyaangc mienh. Mienh oix hnangv haaix nor ziangh ninh mbuo maengc naaic bun ninh mbuo ziangh maiv benx haaix nyungc. Da'faanh ninh mbuo mv zoux mbuo mun, ninh mbuo mv zoux ganh dauh mun nor, binc ninh mbuo aqv. Ging-Sou se mv zeiz hnangv nor. Maaih deix naaic gorngv Hindu yaac baac sienx naaic daaih nqa'haav hingv mbuo daic mingh nor daaih dorh mbuo mingh wuov dauh Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh. Mv zeiz. Weic zuqc Ging-Sou cing nyei, maaih nduqc diuh jauv hnangv. Yiem Yesu daic yiem naaic nduqc diuh jauv hnangv. Laaix maaih nyungc nor gorngv skepticism naaic se maiv haih sienx yietc nyungc, weic zuqc mbuo maiv haih hiuv duqv zien haaix nyungc caux haaix nyungc naaic nor, nqa'haav nor mbuo maiv haih sienx yietc nyungc aqv. Zoux daaih naaic kouv dingc aqv, mv nzunc aqv. Yie jangx zuqc yie yiem wuov college yie doqc sou nyei ziangh hoc yie mingh bueix wuov oc gorngv wuov, maaih dauh janx nor ninh gorngv, morality naaic yie mv sienx. Yiem mbuo nyei maengc morality naaic mbuo zoux zuqc fai mbuo zoux dorngc nyei naaic, mbuo mv haih gorngv haaix dauh zoux nyei naaic, ninh zoux nyei naaic dorngc, mbuo mv haih hnangv nor gorngv. Weic zuqc mv gunv ninh yiem mbuo nyei nza'hmien buatc dorngc oc, mv baac da'faanh yiem ninh nyei nza'hmien ninh hnangv nor zoux naaic, weic zuqc ninh laaic gorngv zuqc liuz nor, nqa'haav hingv nor m'nziex zuqc bun ninh aqv. Liuz hnangv nor mbuo mv haih gorngv ninh. Yie gorngv, o, ok. Nyungc meih gorngv yiem ganh norm deic-bung naaic, ninh mbuo oix daix nzengc nyei m'sieqv dorn fai daix nzengc mv nyungc mienh, nyei ndopv hnangv haaix hnangv wuov naaic, ninh mbuo zoux duqv nyungc. Yie nor yie maiv oix lorqc, mv baac da'faanh ninh mbuo hnangv nor sienx nor, se daaih zuqc bun ninh mbuo aqv. Mbuo mv haih mingh gorngv ninh mbuo nyei. Yie gorngv, o, ok. Yie nyaiv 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 m'nqorngv aqv. Yie longc gaax nyei nqorngv-famv mi'aqv, duqv mangc gaax yie haih hnangv haaix nor koi wuov mv dauh lov yiem m'zing aqv. Yie gorngv, ok. Ninh gorngv, what? I'm gonna do something to you. What? Yie mingh taux ninh, mbaix ninh hmien biaav dangh. Ninh gorngv, oi, meih mborqv yie zuqc nyungc? Yie gorngv, weic zuqc yiem yie nza'hmien naaic, yie mborqv meih naaic se zuqc nyei maah. Yie mv guangc leiz aqv, se mborqv meih naaic ok nyei aqv. Yie yiem yie nza'hmien yie mborqv meih naaic duqv nyei nyuoqc, horpc nyei nyuoqc, mv zeiz dorngc leiz aqv. Liuz nor yie mborqv meih naaic duqv nyei nyuoqc. Ninh ziouc nyangv gorngv, mv zuqc ninh hnangv oc. Yie gorngv, yie nyei leiz yiem nyei nqorngv-famv mbuox yie gorngv yie mborqv yietc nzunc mienh nor, yie aengx oix zuqc mborqv nzunc. Yie aengx mborqv yietc nzunc duqv fai, o, yie zuqc nqaaux, yie zuqc nqaaux. Mv baac yie zoux nyei naaic zuqc nyei nyei. Meih oix mv oix baac yie zoux nyei naaic zuqc nyei nyei. Mv maaih morality, skepticism, mv sienx nyei nyungc aqv. Da'faanh mbuo mv maaih nyei nyungc haih sienx duqv nor, haaix dauh naaic zoux nyei zoux aqv, liuz yie daaih guaih hnangv naaic zoux aqv ni. Meih zoux naaic duqv lorqc, mv dungx zoux bun yie. Anyway, lungh ndiev naaic daaih muonc gau lorqc bun yie. Mienh hnangv nor nzaeng dorngc. Maaih deix naaic guangc ziangh hoc nyei, zuqc ziangh hnoi nyei gorngv naaic yaac mv baac jienv duqv nyanc. Maaih deix zuqc dingh, zuqc maaih deix dorngx dingh nyei. Mv baac nqa'haav hingv naaic yie oix mbuox ninh gorngv, mv zeiz, skepticism naaic tengx duqv. That's why Yesu ninh mingh mv baac ninh oix fungx bun mbuo Singx Lingh, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc nyei hnamv, maaih ziex nyungc nyei gorngv. Zoux gau deix wuov mv haih bangc mv dauh, yaac mv haih nyau jienv naaiv longc ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo cingx qiemx zuqc Singx Lingh. Ok. Yie naaic dauh horqc saeng nor, zinh ndaangc yie faix yie 19 hnyangx mingh MCYA nyei wuic, liuz yie maaih dauh Janx-Baeqc college counselor. Dauh norm hnyangx yie maaih college counselor, liuz yie naaic ninh, porv mengh bun yie Singx Lingh aengx caux Yesu, aengx caux Zaangc Diex. Singx Lingh, Yesu, Zaangc Diex, mv baac ninh mbuo buo dauh naaic yaac benx Tin-Hungh. Porv mengh naaic bun yie, ninh gorngv, Ov, hnangv wuov jauv jaux nor, jauv naaic maaih ninh nyei kuqv, maaih ninh nyei orv, aengx maaih ninh nyei jauv-mangh. Hnangv nor nor, jauv-mangh mv baac jauv, ninh nyei orv wuov, orv-baeqc wuov yaac jauv, ninh nyei kuqv yaac jauv. Yie gox jienv daaih nyaiv jienv nqorngv mingh hnangv. Yie bieqc hnyouv nyei lorqc, mv baac mv nangc buangv hnyouv. Nor, cuotv haaix nyaiv nqorngv naaic hnamv mv tong nyei aqv. Yie zunh nyei doz naaic hnangv naaiv lorqc, yie zunh nyei doz naaic, mienh mbiouh mbiouh nyei, daaih kungx oix dau yie hnangv naaic duqv nyei lorqc. Liuz aqv, yie lorz duqv wuom se nziex gauh tengx deix. Wuom maaih deix mbuo gorngv น้ำแข็ง น้ำแข็ง naaic haaix nyungc waac? Wuom-ngaengc, right? Wuom-ngaengc yaac maaih ninh nyei wuom, yaac aengx maaih ninh nyei sioux, wuom-sioux. Yie gorngv duqv zuqc nyei aqv. Mv qiemx zuqc tengx. Ih zanc mv qiemx zuqc tengx hnangv lorqc. Wuom-ngaengc, wuom, wuom-sioux, buo nyungc yaac mv baac wuom. Yie mangc daaih hnangv naaiv, hnangv naaiv naaic gauh hungh hec deix bieqc hnyouv beiv wuov jiex jaux wuov oc. Anyway, hnangv nor, mbuo nziex gorngv Singx Lingh naaic wuom-sioux fai hnangv wuov mouc nor oc. Hnangv maaih deix lungh ndorm zanc mbuo nyie daaih mbuo niouv cie, ninh zoux gong ziangh hoc naaic, ninh nyei jauv opv-opv nyei naaic, fog naaic bun daaih heuc mouc. Mouc yiem gu'nyuoz daaih zoux maengc aqc bun mbuo oc. Anyway, m'deix mouc ninh nyei wuom, wuom-sioux naaic da'faanh mbuo niouv jienv cie, koi lai ginx daaih zorqv mbuo nyei buoz jienv ga'nyiec bun saax deix dien mbuo nyei buoz naaiv gengh haih ndorn nyei hnyouv oc. Zeiz nyei saah naaic daaih wuom. Mv baac wuom-sioux naaic nor, yiem dangh naaiv hnangv yaac aengx mingh mi'aqv. Yaac yiem gu'nguaaic lungh hlang nyei, yaac haih yiem mbong nyei, yaac maaih ziangh hoc yaac njiec naaiv nyei. Ging-Sou mv gorngv lorqc, mv baac yiem mbuo baamh mienh nyei m'nqorngv-famv, yie mangc daaih wuom-sioux naaiv, gauh mingh fatv deix dien Singx Lingh saah. Yie mv zeiz gorngv hnangv nor lorqc, weic zuqc mbuo maiv haih gorngv Singx Lingh hnangv nor lorqc. Mv baac yiem mbuo zuiz-mienh baamh gen nyei m'nqorngv-famv, baamh mienh nyei m'nqorngv-famv hnamv naaic, yie daaih nziex hnangv naaic duqv. Laaix Yesu nor, wuom, mbuo gorngv duqv nyei saah? Wuom yaac haih mingh haih daaih. Yie kuatv zuqc ndie, kuatv zuqc mbuo nyei lui-houx norm daaih bieqc nzengc daaih zoux ndorn, ndorn nzengc mi'aqv. Ninh yaac haih maaih ziangh hoc yaac haih nqaai nyei, nqaai naaiv aengx benx haaix nyungc Singx Lingh saah ni? Mbuo aqc duqv bieqc hnyouv oc. Laaix Zaangc Diex naaiv, mbuo hnangv haaix nor gorngv? Zaangc Diex naaic yiem loz-ngaengc waac naaic ninh qiex jiez nyei oc. Mbuo zoux dorngc, mbuo zoux zuqc zuiz ninh qiex jiez nyei, ngaengc nyei. Mv baac ninh yaac hnyouv mau nyei, yaac lorz dorngx daaih bun mbuo, yaac guangc mbuo nyei zuiz nyei. Naaiv yaac mv haih gorngv Zaangc Diex naaic daaih gengh wuom-ngaengc nyei. Mv baac ninh maaih qangx se haih ngaengc nyei, zuqc jienv nyei oc. Anyway, nduov wuov, janx waac naaiv ninh mbuo gorngv Trinity, Trinity se nduov wuov Trinity naaic, tri naaic daaih buo nyungc waac, ninh mbuo gorngv triple fai, I don't know. Okay. Naaiv daaih buo dauh, Yesu, Singx Lingh yaac caux Zaangc Diex. Lomh nzoih naaic yaac daaih Tin-Hungh bungx nqoi, mv baac ninh mbuo dauh dauh naaic yaac daaih benx Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Liuz nor mbuo ih hnoi se gorngv deix dien taux wuov Singx Lingh. Yie oix gorngv deix dien taux ninh nyei hnyouv. Yie aengx zoux deix dien ga'dun naaiv bun mbuo mangc. Wuom nyei aengx caux wuom qiex fai. Yie mangc dangh naaiv Yo^han, ih hnoi mbuo doqc lorqc, weic zuqc yie mangc, yie maaih 10 lengh bui Ging-Sou oix doqc deix oc. Ok, Singx Lingh nor maaih i bung, maaih i bung ninh nyei hnyouv, i bung ninh nyei gong, se yie oix nduov njaaux taux. Dauh nyungc nor janx waac ninh mbuo heuc regeneration. Regeneration naaic se mbuo nduov yietv sienx daaih naaic, ninh se tiuv mbuo nyei maengc nyei. Tiuv daaih aqv, bun mbuo gan zuqc jauv. Mbuo gan zuqc jauv aqv. Da'nyeic wuov bung aqv, janx waac gorngv sanctification. Sanctification naaic se maanc-maanc nyei lingh wuonh hlo jienv mingh, hnoi jiex hnoi jiex hnoi jiex hnoi. Regeneration naaic se daauh norm, se zorqv mbuo daaih hngongx mingh zuqc wuov diuh jauv. Regeneration, new birth, siang-sienx, siang-maengc. Number two, hngongx jienv zuqc wuov diuh jauv aqv. Sanctification naaic se mbuo tengx mbuo hnoi jiex hnoi jiex hnoi nyei hlo nyei naaic, mv nzunc mbuo zuqc yangh jauv aqv, maanc-maanc nyei mingh. La'dauh norm naaiv yie gorngv daaih naaiv regeneration. Regeneration naaic se wuov dongh mbuo siang-sienx naaiv, ninh se bieqc mbuo nyei hnyouv daaih tengx mbuo, janx waac gorngv instant naaic, ih zanc aqv. Da'nyeic nyungc se unseen, mbuo mangc mv buatc nyei. Da'faam nyungc aqv, se jiez gorn nyei mbuo nyei maengc daaih bun mbuo oix dongh longx nyei wuov. Jumping the gun. Skip my entire outline. Zuqc longc. Maaih deix yie zunh doz nyei ziangh hoc, yie wuov zanc faix wuov cuotv wuov naaiv mingh janx nyei jiu-baang. Ninh mingh janx nyei jiu-baang zunh doz naaic gaax deix dien weic zuqc meih yaac mv hiuv duqv ninh mbuo mienh, liuz naaiv meih daaih zuqc bangc Singx Lingh oc. Maaih deix qangx naaic nyei outline zoux daaih fiev daaih yietv faaux naaiv daaih yietv mangc mienh, yietv mangc nyei outline daaih mv make sense nzengc. Daaih zuqc zorqv outline guangc mingh nzunc aqv. Ok, Tin-Hungh download outline bieqc nyei nqorngv, yie mv maaih haaix nyungc, in trouble. Mingh doqc Ging-Sou horpc nyei ziangh hoc naaic maaih deix ninh mbuo yietc njaaux meih. Sometimes meih faaux wuov jiex naaic meih nyei outline meih gorngv fiev duqv longx haic nor, Tin-Hungh mangc liuz ninh mbuox meih gorngv, nope. Bangc yie zuqc, ok. Liuz wuov, Trinity. Ok. Ok. Se ndaangc mbuo mangc naaiv regeneration caux sanctification naaiv, yietc nyungc Singx Lingh se ganh nyungc, ganh nyungc jiex yietc zungv lungh ndiev nyei sienx nyei jauv naaic se mbuo zinh ndaangc nduov, mbuo nyei jauv-louc, mbuo nyei maengc naaic se duqv nor gorngv sipv mienh fai sipv mbuo nyei ong-taaix, ong-taaix nyieqv mbuo fai ancestor worship wuov oc. Zinh ndaangc naaic da'faanh maaih haaix nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc fai mbuo nyei hmuangv-doic, haaix nyungc haeqv zuqc mbuo fai haaix nyungc mbuo oix longc oix mauv lorqc nor, nziex zuqc sipv mienv nor oc. Sipv mienv nyei ziangh hoc naaic, sipv mienv wuov dauh, sipv mienv mienh naaic, daaih hnamv nor gorngv saqc sipv mienv mienh nor, janx waac naaic gorngv shaman nor. Sipv mienv mienh dauh naaic, ninh caux daaih zuqv jienv ninh nyei lui-houx, mborqv ninh nyei fai biomv ninh nyei nzatc fai zorqv haaix nyungc saeng-kuv daaih daix, ninh mbuo yietc zungv zoux nyei naaic, mbuox mbuo, ok, mv nzunc taux ziangh hoc baaix aqv, fai mv nzunc oix zuqc zorqv ga'naaiv daaih nyatv lui fai, fai mv nzunc oix zuqc zorqv mbiaav daaih mingh wuov ndau gorqv, mingh wuov ndau gorqv zoux nyei. Ninh gorngv nyei naaic mbuo zuqc zuotc jienv muangx jienv zoux. Mbuo weic haaix diuc oix zuqc hnangv nor zoux? Weic zuqc mienv naaic mbuo mv haih hiuv ninh nor, mbuo kungx bangc mv dauh sipv mienv mienh hnangv. Ninh gorngv nyei zoux nyei naaic mbuo zuqc muangx jienv. benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih naaic aqv. Tin-Hungh hnamv haaix nor gorngv, meih maiv qiemx zuqc wuov dauh mienh aqv. Yie njiec daaih yiem meih nyei hnyouv. Wuov jiex ih zanc meih mangc jienv wuov dauh naaic, benx njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng hnangv. Ninh gorngv nyei, ninh njaaux nyei naaic aqv, se mv zeiz gorngv hnangv sipv mienv mienh nor, meih oix zuqc zuotc jienv mangc jienv ninh zoux, mangc jienv ninh gorngv nyei nyungc horngh, meih ganh zungv haih hiuv nyei nyouv oc. Mv baac se, I don't know, nyei zingh nyeic naaic se njaaux sou daaih nor, yie haih maaih naaiv gong daaih yie mv jiex tengx njaaux deix Ging-Sou hnangv. Mv baac zien-zien nor, mbuo ganh haih doqc nyei, mbuo ganh lomh nzoih daaih haih buangh doic, mbuo ganh lomh nzoih daaih haih mangc Ging-Sou. Yiem naaic nor, Tin-Hungh Singx Lingh yaac haih caux mbuo yiem, haih caux mbuo jiu tong oc. Se ganh nyungc deix dien caux wuov sipv mienv nyei jauv naaic se nyungc horngh naaic, bangc ninh muangx ninh gorngv nyei. Mv baac Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv, mbuo dauh dauh naaiv haih hiuv ninh, mbuo haih duqv caux ninh jiu tong. Mbuo mv zuqc zanc-zanc qiemx zuqc ganh dauh. Maaih deix qangx yiem mbuo nyei maengc mbuo gauh mau deix, mbuo qiemx zuqc mienh camv, weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc naaic se mv zeiz bun mbuo ganh nduqc dauh sienx hnangv, bun mbuo ganh nduqc dauh buoqc zaangc ninh hnangv. Mbuo zuqc lomh nzoih nyei. Hnangv nor mbuo cingx hnangv naaiv lomh nzoih nyei. Mbuo dauh dauh naaiv yaac haih doqc Ging-Sou, mbuo yaac haih mangc, mbuo yaac maaih jienv Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv nyei. Yie mv jiex naaiv yie gorngv nyei naaic aqv. Yie mv zeiz la'guaih gorngv. Yie yaac mbungh jienv gorngv, mangc jienv Ging-Sou gorngv, weic zuqc yie gorngv dorngc nyei, njaaux dorngc nyei naaic aqv. Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv naaic, oix zuqc haih cuotv daaih mbuox meih gorngv, dauh naaiv jaav, ninh gorngv nyei naaic maiv zien. Meih mbuo ganh yaac haih hiuv nyei nyungc nyei oc. La'hnangv nor nor meih mbuo yaac hold yie accountable. Meih mbuo yaac mv zeiz la'guaih hnangv nor gorngv zueiz jienv wuov hungh hungx, wuov ndortv nyei mienh, la'guaih bun dauh lov gorngv haaix nyungc gorngv mbuo daaih, ninh gorngv haaix nyungc mbuo daaih zuqc jienv ninh zoux aqv. No, weic zuqc meih mbuo maaih Singx Lingh yiem meih mbuo hnyouv nor naaic nor, meih mbuo haih mangc duqv cuotv nyei nyungc oc. La'hnangv nor nor meih mbuo yaac haih hold yie accountable nyei, yie yaac mv haih la'guaih faaux mv jiex daaih gorngv haaix nyungc, laengc haaix nyungc gorngv nyungc oc. Yie guangc meih mbuo nyei ziangh hoc la'guaih lorz gaax daaih gorngv naaic, meih mbuo yaac haih hiuv nyei nyungc oc. Okay? So hnangv nor nor, mbuo mangc daaih nor, mbuo daaih yietc zungv lomh nzoih zuqc doqc zeiv. Nziex oc, weic zuqc yie gorngv deix dien dorngc nor, meih mbuo yaac haih zuqc nyei oc. Dorngc, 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 haih gorngv nyei. Okay? Mv baac meih mbuo mv gorngv naaic weic zuqc yie ziouc gan jienv naaiv njaaux deix nyei oc. Okay. So, naaiv aqv se longx mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic aqv, ninh daaih caux mbuo yiem. Ninh mbuox mbuo gorngv meih mbuo yaac haih daaih caux yie gorngv waac. Mv zuqc zanc-zanc oix zuqc lorz nongc sipv mienv mienh fai ganh dauh. Okay. Okay. Mv nzunc mbuo, okay, okay. Aengx caux jienv nduov wuov nqa'haav laaiv nyungc ndaangc, yie aengx bieqc, yie cingx bieqc naaiv. Se yiem mbuo nyei nduov wuov mienh nyei jiu-baang mbu'ndongx qangx naaic, duqv deix bun mbuo gorngv taux fai njaaux taux Singx Lingh naaic. Da'faanh yie gorngv dorngc meih mbuo tengx yie oc. Se mbuo zinh ndaangc nyei eix leiz weic zuqc yiem sipv mienv mv bung daaih fai zuqc buoqc zaangc mbuo nyei ong-taaix mbuo naaic aqv, se jiez gorn yiem mbuo nyei hnyouv maaih mv norm eix leiz daaih naaic, oix zuqc bangc mienh, bangc mv dauh sai fai bangc mv dauh sipv mienv mienh oc. Jiez gorn naaiv eix leiz daaih lorz mbuo cingx oix zuqc zanc-zanc hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo siang-maengc daaih sienx Tin-Hungh daaih mv baac maaih deix qangx naaic yie la'guaih gaatv daaih gorngv hnangv, mbuo se nziex maaih deix dien naaiv nyei hnyouv nyei oc. Maaih deix qangx naaic se Yesu oix mbuo ninh nyei sieqv, ninh nyei dorn, heuc cuotv ninh daux gaux caux ninh gorngv waac. Maaih deix qangx naaic, ninh yaac mbuox mbuo gorngv, daaih caux yie gorngv waac, daaih caux yie jiu tong. Mv baac weic zuqc mbuo maaih jienv naaiv nyei eix leiz daaih naaic aqv, nziex mbuo maaih i ziex dauh nor, yiem mbuo nyei hnyouv sienx gorngv, yie mv kuh la'guaih caux Tin-Hungh gorngv waac. Yie zuiz-mienh, yie zeiz nyei mbuo zuiz-mienh lorqc, mv baac zoux gau mbuo mangc gau mbuo ganh faix gau naaic, Mbuo hnangv jangx deix gorngv mbuo zingc mv duqv heuc ninh nyei mbuox fai zingc mv duqv lorz Tin-Hungh nor, hnangv nor naaic se zoux Tin-Hungh nyei hnyouv mun deix dien, weic zuqc ndongc haaix leih go mv baac mbuo yaac se ninh nyei sieqv, ninh nyei dorn. Ih hnoi yie nyei dorn-hlo zoux nyei sic se yie mv a'hneiv. A'hnoi yie yaac mv a'hneiv, kungx gorngv, yie kungx gorngv ninh hnangv. Weic zuqc ninh jiez gorn benx houh saeng oc. Ih ndorm yie aengx hemx deix dien ninh nor. Yie hemx baac lorqc, yietc mong i mong lengh mingh lorqc, yie yaac mangc ninh, buatc ninh, o, hlo hnangv aqv, bieqc orv aqv. Hnangv yie wuov zanc faix laengh gaengv, buatc ninh hnangv benx mienh nor, daaih hlang aqv ni oc, zungv lamh ndongc maah. Liuz mangc mangc ninh gorngv, naaic zungv deix mv baac benx domh mienh nyei. Yie hnamv taux i mong jiex daaih wuov, yie gorngv ninh hemx ninh hnangv fu'jueiv nor, ninh mv zeiz fu'jueiv nyei, mv baac yie cingx jangx wuov hemx ninh hnangv ninh fu'jueiv nor, mv baac ninh corc fu'jueiv 11 hnyangx hnangv. Yie nyei hnyouv haiz aqc deix dien oc. Hnangv deix nor nor, ndongc haaix hemx ndongc haaix qiex jiez ninh yaac baac nqa'haav hingv naaic yaac oix ninh daaih lorz yie nyei. Yie mbuo mingh nyanc wuov lungh aanx hnaangx wuov, yie mbuo jiex wuov ndau, wuov bung Bruceville wuov, mingh norm Janx-Mekv nyei laanh nyanc wuov, yie naaic ga'naaiv nyanc hnyouv fai, yie caux ninh jiu tong oc, caux ninh gorngv waac oc, yiem jienv ziex gu'nyuoz. Yie gorngv, meih mangc meih nyei attitude oc. Meih oix mingh nyanc Baskin Robbins. Yie mbuo oix bun meih mingh nyanc nyei, yie mbuo oix mingh maaiz bun meih nyei. Mv baac yie oix meih mangc meih nyei attitude, meih nyei hnyouv, meih caux yie mbuo gorngv nyei waac naaic, oix positive deix nyei oc. Yie mbungh ninh mi'aqv oc. Mbuo cuotv mingh nyanc oc. Watch yourself. Cuotv mingh nyanc, zoux gau zoux naaiv zoux wuov, zueiz jienv wuov, ninh nyei youz, ninh zueiz mv bung, ninh youz zueiz mv bung, zaux hnengh hnengh wuov, ndikv zuqc deix dien ninh, ninh qiex jiez, ninh gorngv daaih, Oh my goodness, meih benx dorn-hlo nyei, meih ndongc naaic nyei mauh. Ninh kotv deix dien, oh, meih mv zuqc yie qiex jiez oc. Ndongc haaix hnamv yiem, aqc gorngv, ninh zungv benx domh mienh oc, mv baac yie aengx corc se caux ninh hnangv nor gorngv, se aqc bun yie nyei oc. Mv baac naaiv se sanctification naaic hnangv nor, every day deix dien, every day deix dien hlo jienv daaih, hlo jienv daaih. Lorz yie aengx zuqc mbuox yie ganh, naaiv se mv norm hnoi hnangv, njang hnoi ninh yaac haih ganh nyungc nyei. Next month ninh yaac aengx haih tiuv yienc nyei. Ninh gox jienv daaih, ninh nyei nqorngv-famv tiuv jienv mingh naaic, oc, zeiz saah? Lorz yie aengx zuqc faam aengx gorngv mbuox yie, dongh zoux ga'jiex beiv haic. Yie gorngv, meih buatc ninh zoux nyei, yie mv buatc dongh zoux. Michael, meih wuov zanc faix 11 hnyangx, meih hnangv haaix nor? Meih jangx nyei? Meih die wuov heuc meih wuov, mv zeiz heuc meih zoux buoz, heuc meih zoux ding nor wuov, jangx nyei? Ok, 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 ok. Bieqc hnyouv aqv, bieqc hnyouv aqv, yie wuov zanc faix. Aengx gauh ceux. So, maaih yietc bung Singx Lingh naaic regeneration. Regeneration se bun mbuo duqv buatc njang, bun mbuo duqv buatc dongh horpc wuov diuh jauv. Tiuv yienc naaic se yiem gu'nyuoz aqv, baamh mienh mangc maiv buatc. Hnangv nor se aqc duqv deix bun mbuo mienh gorngv taux Singx Lingh, weic zuqc Singx Lingh naaic mangc mv nangc buatc, ninh zoux nyei gong naaic mbuo mangc mv nangc buatc. Mienh daaih naaiv jiu-baang nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih buatc nyei, mbuo haih saauv mienh nyei. Zoux wuic nyei ziangh hoc aqv, mienh jiex leiz, jiex leiz wuov deix naaic mbuo haih saauv nyei, hungh hec nyei buatc. Mv baac mbuo mangc mv buatc nyei naaic Singx Lingh zoux nyei gong. Baamh mienh naaic mbuo lorngc m'zing mangc. Liuz nor, that's why Tin-Hungh caux Yesu manc-manc nyei oix mbuo dongh gan ninh mv deix naaiv jiez gorn mangc, jiez gorn saauv yiem Singx Lingh zoux nyei gong. Naaiv se aqc, weic zuqc mbuo mangc mv buatc. That's why aqc duqv deix bun mbuo zunh doz yiem jiu-baang oc. Weic zuqc mbuo nyei nqorngv-famv mv haih bieqc hnyouv liuz nor, aqc duqv deix bun mbuo njaaux. Mv baac naaiv qiemx zuqc. Ok, mbuo mangc deix dien Ging-Sou oc. Regeneration naaiv yie mangc dangh Titus, John, aengx caux 2 Corinthians caux Peter. Yie se mv oix la'guaih hnangv nor gorngv hnangv, yie yaac oix mangc deix dien Ging-Sou se nduov gorngv taux Singx Lingh yiem naaiv regeneration naaiv tengx mbuo ih zanc naaiv nyei oc. Titus naaic mbuo mienh nor gorngv Tidatc. Tidatc naaiv se yiem ndo wuov 1769 pin oc. Just kidding, 70. Yiem 10, oh, no, no, chapter 3, verse 5. Ninh njoux mbuo se, oh, no, that's chapter 2. Oh, no, 3. Se naaiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex. Naaiv mbuo duqv buatc gorngv Tin-Hungh gorngv tengx mbuo nzaaux nyei, yiem mbuo nyei hnyouv naaic se longc Singx Lingh. Aengx mangc dangh John oc. John. Chapter 3, 5 mingh taux 6. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo. Naaiv se Yesu gorngv taux Singx Lingh. Haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv Yesu se mv zeiz gorngv sienx yie hnangv, mv baac yiem sienx yie naaic longc Singx Lingh nzaaux. Aengx maaih John chapter 1, 13. Yie doqc naaiv, move on, next one oc. Wuov deix mbuo ganh haih doqc fai. Ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se maiv zeiz ei baamh mienh nyei nziaamv-fei, fai ei baamh mienh nyei eix yungz. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei die. Mv baac mbuo nyei naaiv Ging-Sou naaiv, mv baac mv norm wuov chapter naaiv se gorngv taux wuov Singx Lingh nyei jauv oc. Naaiv yaac maaih 2 Corinthians chapter 5 naaic se gorngv taux wuov mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic se mbuo nyei loz-maengc guangc mi'aqv, duqv siang-maengc aqv. Okay, and next one, sanctification. Sanctification naaic se Singx Lingh tengx mbuo duqv bungx nqoi daaih maiv bun nduov wuov zuiz daaih gunv mbuo nyei maengc aqv. Zuiz maiv gunv mbuo nyei maengc lorqc, mv baac corc se haih nduov wuov daaih nduov mbuo nyei oc. Maiv gunv aqv. Gunv jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo, I don't know, ing fai lov zinh nyei jauv fai whatever. Gunv jienv mbuo nyei ziangh hoc naaic, mingh zoux gong yiem biauv caux auv-jueiv fai naaic se yiem dingc, daaih kungx oix cuotv mingh zoux nyungc ga'naaiv hnangv nyei oc. Naaiv se zuiz gunv jienv mi'aqv. Duqv Singx Lingh koi nqoi mbuo nyei m'zing, mbuo nyei hnyouv daaih naaic, mbuo se jiez gorn buatc naaiv nyei jauv naaic, mbuo jiez gorn mv nangc oix nyei oc. Mbuo jiez gorn mv nangc oix aqv, mbuo jiez gorn mv nangc hanc. Corc se haih daaih nduov mbuo nyei lorqc, mv baac se mv zeiz hnangv zinh ndaangc gunv mbuo nyei maengc. Naaic se one, regeneration. Two, sanctification naaiv, nduov wuov ninh mbuo Sunday school fu'jueiv, ninh mbuo maaih norm nduov wuov nzung nor, little by little bit every day. Hnoi jiex hnoi deix dien deix dien hnangv. Little by every day, Jesus is changing me. Okay, hnoi jiex hnoi deix dien deix dien, Tin-Hungh tiuv jienv yie nyei maengc, yiem Singx Lingh daaih tiuv, maaih maanc nyei tiuv. Hnangv nor nor se mbuo maaih ziangh hoc naaic, mbuo yaac haih qiex jiez mbuo ganh, fai mbuo yaac haih qiex jiez mbuo nyei fu'jueiv, fai qiex jiez ganh dauh. Hngongx naaic ninh mbuo hnangv naaiv zoux sic naaic hnangv nor hnangv nor, yietc liuz daaih hnangv naaic oc, mbuo mv haih hnangv naaic gorngv. Weic zuqc Singx Lingh tengx jienv ninh mbuo nyei hnoi jiex hnoi, zuov taux 5 hlaax nyieqc, 6 hlaax nyieqc maah, m'dauh mienh naaic nziex aengx gauh ganh nyungc deix mi'aqv. Zeiz saah? Yie nyei dorn hlo 11 hnyangx aqv, Charlie, yie nyei nziaauc doic wuov, Ninh gorngv, Michael, wow, kouv ninh hlo nzengc aqv. Liuz haiz ninh gorngv waac, wow, yie qiex jiez gorn ndo oc. Ninh gorngv, really? Ninh gorngv, yeah, I guess. Cause storm naaic yiem daaih every day naaic daaih buatc jienv ninh nyei nyuoqc. Ninh nyei qiex tiuv ndongc haaix naaic yie daaih every day naaic tiuv deix dien hnangv lorqc, mbuo daaih kuonx mienh nyuoqc aqv. Mv baac dongh mv gaengh buatc ninh lauh wuov deix naaic, yie buatc ninh naaic, wow, ninh nyei qiex jiez gorn tiuv, I don't know, yie mv mangc, yie mv mangc buatc lorqc, yie mv hiuv lorqc. Right? Weic zuqc yie caux ninh every day, every day, every day. Ninh tiuv nyei naaic yie yaac daaih hiuv ni. Mv baac ganh dauh mangc duqv hiuv nyei. Lungh hnangv nor nor mbuo mv haih hnangv nor mangc mienh fai mangc mbuo nyei fu'jueiv fai mangc ganh dauh. La'gorngv, ninh mbuo naaic hnangv nor. Singx Lingh hnoi jiex hnoi tengx jienv mbuo, Singx Lingh yaac hnoi jiex hnoi tengx jienv ninh mbuo nyei. Hnangv nor bun mbuo deep breath, everything's gonna be okay. So, ongoing, every day, hnoi jiex hnoi. Number two, cooperative. Cooperative naaic se ndo wuov Singx Lingh tengx jienv mbuo hnoi jiex hnoi aapv jienv mbuo naaic, se yaac qiemx zuqc mbuo bun ninh. Singx Lingh oix tengx mbuo nyei mv baac mbuo maiv bun ninh nzunc aqv. Mv haih, mv haih tiuv nyei. Singx Lingh yaac maiv oix aapv meih, yaac maiv oix ndekv meih zoux. Weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic oix mbuo duqv buatc, duqv zieqv, duqv longx wuov, la'bun mbuo ginv naaic, zanc-zanc aapv jienv mbuo mingh bung. Liuz nor se Singx Lingh tengx mbuo nyei naaic, mv baac yaac qiemx zuqc mbuo se manc-manc, manc-manc bun ninh. Naaiv corc se mbuo nyei maengc lorqc, mv baac manc-manc bun ninh. Nqa'haav hingv mbuo nyei, ninh nyei hnyouv caux mbuo nyei hnyouv jiez gorn domh diuc hnyouv la'naaiv, mv zuqc ninh mv zuqc gorngv ndongc haaix camv aqv, weic zuqc mbuo daaih ganh ginv mi'aqv nyei oc. Number three, result se wuov, nqa'haav hingv norm daaih mbuo ganh ginv. Mbuo mangc deix dien naaiv oc, Ging-Sou, yie mangc naaiv Lomaa 15 zaang 16 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh ceix en bun yie zoux Giduc Yesu nyei bou. Naaiv se wuov Baulo gorngv oc, tengx Janx. Yie zoux hnangv sai mienh nor, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx weic bun Janx hnangv ziec nyei ga'naaiv, dongh Singx Lingh fungx bun Tin-Hungh. Baulo se zoux nyei gong se jangv gau, longx dingc aqv. Mv baac ninh maiv la'kuqv gorngv ninh njaaux nyei zoux nyei gong naaic se ninh laengz gan zaangc Zaangc Diex nyei hnyouv hnangv. Mv baac dongh tiuv hnyouv nyei, tiuv Janx nyei hnyouv nyei naaic se mv zeiz yiem ninh daaih. Ninh gorngv yiem Singx Lingh daaih. Mbuo daaih kungx haih ndo wuov gan Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh oix dorh mbuo mingh haaix, oix gorngv haaix nyungc, mbuo daaih ei jienv ninh hnangv, hnangv nor hnangv. Mv baac se tengx mienh tiuv maengc nyei, mbuoqc horngh sic nyei naaic se daaih yiem Singx Lingh nyei daaih. Maaih deix naaic singx, maaih deix naaic meih mbuo zoux nyei gong, meih mbuo gorngv nyei waac naaic zungv tengx mienh mi'aqv, mv baac meih mbuo nyei zingh mangc buatc. Hnangv nor naaic yaac aqc deix oc. Maaih deix meih mbuo zoux nyei gong hnamv nyei mienh naaic, zungv ziex hlaax nyieqc aqv. Yie guangc ziangh hoc hnangv beiv lorqc. Mbuo ganh nyei m'zing mangc nor, mbuo mv haih mangc duqv hiuv weic zuqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv ni. Hnangv nor naaiv weic zuqc, once again, mbuo yie gorngv taux Singx Lingh nyei jauv-louc naaic, duqv deix dien bun mbuo oc. Ok, nduov, bieqc taux norm leiz-baaix yie yaac aengx wuov borqv jienv mingh lorqc. Nduov njaaux 14 norm zaang naaiv, njaaux nduov, njaaux ziangx norm nduov Sunday dongh wuov aengx jiex daaih naaiv. Bieqc taux September wuov norm nduov first Sunday naaiv, Ricky ninh gorqv oix nduov jiez gorn yiem 15 zaang. Let's see. I think yie gorngv nyei hnangv naaiv duqv lorqc. Baac wuov, ndaangc yie guon naaiv se hopefully norm fangx haih tengx duqv meih mbuo aengx bieqc hnyouv Tin-Hungh fai Trinity fai naaiv Zaangc Diex, Yesu caux Singx Lingh naaiv oc, ninh mbuo se Tin-Hungh oc. Mv baac ninh mbuo dauh dauh nyei sin, ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo nyei hnyouv naaic se dongh diuc hnyouv lorqc. Mv baac ninh mbuo dongh diuc hnyouv mv baac ninh mbuo oix tengx mbuo nyei naaic se aengx gauh ganh nyungc deix dien. Mv baac daaih dongh wuov. Ok, ih jaax nyei mbuo naaiv, m'zing oc. ดีมาก ดีมาก ได้ดี แคบๆ เลย Hello. Ok. Yie dorh muoc mbuo ih hnoi ceng taaih mbuo Ziouv Yesu Giduc Tin-Hungh oc, mbuo se aav lamh daaih ziangx. Mv baac dangh zinh mbuo buonv leiz-baaix nor, mbuo cingx daaih mbuo daaih taux Ziouv hitv wuov oc, dangh zinh mbuo bieqc gaengh fai mbuo bieqc gaengh wuov, gorngv mbuo duqv naaiv bulletin nyei nor, mbuo gaengh jienv naaiv jiex dangh. Mbuo se guon jienv naaiv leiz-baaix nor, guon jienv leiz-baaix nor se mbuo ziangx. Gorx-youz naaiv fiev jienv gorngv jienv nyei oc. Se gorngv mbuo maaih ziangh hoc nor, Wednesday wuov muonz oc, 7 โมง mbuo maaih hoqc Ging-Sou nyei, se gorngv eix duqv nor bieqc hoqc Ging-Sou oc. Maaih password, maaih Zoom number nyei. Wednesday 7 โมง hmuangx hitv oc. Liuz, fih hnangv nyei oc, naaiv fih hnangv nyei fiev jienv gorngv ziex norm Saturday fih hnangv nyei, 7 โมง lungh ndorm mbuo maaih buo dauh dorc mbuo daux gaux guanh. Se gorngv mbuo maaih jorm naaic qiemx zuqc nyungc ni, nor mbuo maaih phone number nyei, tov mbuo lorz daaih tengx daux gaux. Yaac maaih mbuo, mbuo Zoom oc, password yaac fih hnangv nyei, mv gaengh zeiz naaiv dorh jienv nzuonx mingh nor mbuo duqv daaih longc qiemx zuqc. Liuz, yietc miuc kang gorngv, 12 โมงครึ่ง oc, 12:30 ndaangc sin mbuo zoux leiz-baaix, mbuo zoux leiz-baaix ninh โมงครึ่ง, mv baac 12 โมงครึ่ง. Se gorngv mbuo daaih duqv Ziouv deix maaih ziangh hoc nyei nor, hoqc Ging-Sou mv baac longx nyei, mbuo maaih mienh dorh nyei oc, maaih mienh njaaux Ging-Sou nyei. Liuz, 12 naaiv fiev jienv gorngv oc, gorngv mbuo daaih Ziouv nyei 12 โมง ziangh hoc ni fai jiex mv dienh se zeiz oc. Se gorngv hnangv mbuo eix duqv nyei nor, wuov food pantry mbuo koi nyei, mbuo mangc gaax, mangc gaax eix duqv nyei nor gunv zorqv. Ok. Mv baac se naaiv fiev jienv gorngv 12 โมง, mv baac se baav nor, 12 โมง jiex deix dien se daaih koi. Liuz aav dangh mbuo guon jienv leiz-baaix naaiv oc, leiz-baaix dorngh liuz nor, mbuo haih nzuonx, mbuo nzuonx yaac nzuonx, mv nzuonx se gorngv mbuo eix duqv yiem naaiv leiz-baaix dorngh naaiv zorngx qaqv fai mborqv badminton la'haaix nor, wuov haav wuov mbuo zoux leiz-baaix loz wuov kang wuov oc, mbuo maaih mbuo cingx horc mbuo ih hnoi mbuo hnyouv longx hnyouv ndaauv, mbuo maaih zorqv jienv ziangh hoc daaih cong jienv wuov net, net oc, mbuo haaix dauh eix duqv zorngx qaqv ni mborqv, mborqv biouv liuz naaiv, zeiz nzuonx mingh yietc liuz lui-houx daaih nqaang daaih duqv nyei yiem mbuo eix. Fih hnangv nyei aengx njiec mingh kang wuov maengx bung oc. Mbuo naaiv fiev jienv gorngv njang hnoi เดือน 8 วันที่ 24 oc, ih hnoi วันที่ 23, njang hnoi วันที่ 24, njang hnoi เดือน 8 วันที่ 24 Monday, hmuangx deix hitv 6 โมง juqv norm ziangh hoc oc, mbuo orn hnyouv guanh, mbuo maaih zoux leiz-baaix yiem wuov Zoom, zoux leiz-baaix tengx naaiv yungz njaaux fin-saeng daux gaux oc. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei naaiv hnoi last week ninh gorngv naaiv Friday naaiv ninh yaac mingh paaix liuz nor, mv coming norm Friday, dih norm Friday naaiv coming ninh yaac zuqc mingh paaix nor. Mbuo longc mbuo nyei, mbuo mv haih nor tengx ninh, mbuo gunv mbuo longc mbuo nyei sienx fim oc, tov Tin-Hungh tengx ninh. Ok. Naaiv gorngv ziangx oc, naaiv fiev jienv gorngv เดือน 8 วันที่ 24, tomorrow 6 PM, longc wuov Zoom oc. Haih jai gorngv nor mbuo tov daaih jienv naaiv nzuonx mingh nor mbuo maaih Zoom number nyei oc. Liuz nor mbuo duqv daaih longc naaiv maaih fiev jienv Zoom number nyei, password nyei, ok. Zoom number password hnangv gaax mv zeiz mbuo nyei nor mv bei, mv baac mv gunv nor mbuo dorh jienv nzuonx mingh nor mbuo duqv daaih longc. Jiex daaih i buo naaiv jiex daaih i gorngv oc, เดือน 9 วันที่ 10, 11, 12, mbuo maaih tiuv carpet fai yienc carpet oc, mbuo haav ndaangc zinh mbuo zueiz haav mbuo nyei loz-dorngx, mbuo zaangc Tin-Hungh fai taaih ceng Tin-Hungh, mbuo oix yienc carpet. Naaiv luc gueix ninh caux Janx gorngv liuz ninh gorngv, mv yienc carpet aqv, taux m'nziex taux เดือน 9 naaiv mv yienc aqv, m'nziex taux เดือน 10 nyei dorngx mv bei. Liuz mv baac ndaangc zinh mbuo nzuonx, wuov mingh zoux ceng Tin-Hungh. Mbuo naaiv church qiemx zuqc 20 dauh mienh, m'jangc dorn oc, 20 dauh mienh nyei dorngx, mbuo mingh fioux yaac aengx yienc wuov borngz yiemc. Yienc borngz yiemc mbuo maaih gong camv nyei. 11 Thursday, Friday nor mbuo mv zoux aqv. Saturday วันที่ 12 hnoi oc, September 12. Naaiv fiev jienv gorngv lungh ndorm 8 โมง nziouv hitv oc. Saturday, September 12, 8 โมง nziouv hitv, mbuo longc 20 dauh mienh mbuo mingh fioux, se zeiz fioux wuov borngz yiemc ni mbuo yienc, yienc borngz yiemc, replace the extra window yietc zaux. Saturday, วันที่ 12, September 12, Saturday. Wuov Thursday, Friday mbuo mv mingh oc, mv gaengh yienc carpet aqv, cuotv dangh nor. Njiec mingh oc, mbuo nyei เดือนเก้า nyei koi wuic fai meeting wuov oc, monthly meeting wuov oc, เดือนเก้า วันที่ 20, September 20 mbuo maaih daaih koi wuic oc, mbuo nyei church nyei wuic wuov naaiv เดือนแปด ninh mbuo ziangh ziangx mi'aqv. Njiec mingh wuov kang, เดือน 10 วันที่ 2, 3 วันที่ 4 oc, October 2nd taux 4th, mbuo maaih m'sieqv dorn conference in Mission Spring. Se gorngv haaix dauh eix duqv mingh nor, register oc. Se gorngv mbuo eix duqv mingh nor, mv haih njiec duqv haaix nor fai oix zuqc qiemx zuqc form nyei haaix nor zoux ni, nor naaic wuov, goiv Ziouv fin-saeng oc, fin-saeng maa fai Katie fai Kaeqv Nyaanh oc, mbuo haih tengx nyei fai haih mbuox oix zoux haaix nor register, okay? Mbuo nyei jangx zuqc mbuo nyei church tengx deix, okay? Liuz nor, mv baac ninh nyei jaax-zinh gorngv 350, mv baac jangx zuqc mbuo nyei church tengx deix nor, okay? Okay, mbuo nyei bulletin nor, zeiv nor njiec mbuo naaiv oc, mv baac yie tov mbuo yietc zungv jiu-baang hmuangv doic, mbuo fin-saeng mbuo yietc zungv faaux daaih mbuo tengx Yunh Jaux fin-saeng aengx daux gaux oc, tov Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en oc, tengx fin-saeng bun ninh haih diev duqv jiex se zeiz ninh nyei naaiv ninh aengx jangx naaiv ทำการ Saturday, coming Friday ninh aengx zuqc aengx taaix. Tov Tin-Hungh nyei blessing oc, Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh nyei en zingh bun njiec. Faaux. Where? Okay. Okay, no, say, okay, you say, so jiez sin maah, nyungc, yaac dorngc wuov. Okay. O, Haleluyaa, yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex, Ziouv Yesu Giduc Tin-Hungh. Ziouv aac, yie caux yietc zungv nyei jiu-baang hmuangv doic, meih nyei ba'giu yie naaiv yie mbuo buoqc zaangc meih taaih meih ziangx naaic nyei hnoi. Mv baac ndaangc nzengc yie mbuo, mbuo leiz-baaix bun nqoi, yie mbuo oix tov meih hnamv, oix tov meih njoux en, tov meih nyei blessing bun jiex naaiv yie mbuo Yunh Jaux fin-saeng. Yunh Jaux fin-saeng, meih yaac meih nyei bou naaiv baamh gen, meih ginv ninh daaih dorh yie mbuo yaac yie mbuo naaiv baamh gen, naaiv mienh Covenant Church. Ziouv aac, ninh yaac qiemx zuqc meih nyei hnamv, meih nyei njoux en, meih nyei ndie, meih nyei maaic muonc. Tov meih tengx ninh diev duqv jiex yaac sortv duqv longx ninh nyei naaiv. Jiex daaih norm Friday ninh yaac zuqc taaix, ninh norm coming Friday ninh yaac zuqc aengx taaix. Ziouv aac, tov meih tengx jienv ninh, tengx jienv ninh oc. Duqv duqv meih zungv tengx ninh zorc bun ninh longx, tengx jienv daaih zingh gox jienv tengx jienv meih ba'giu naaiv baamh gen, dauh dauh qiemx zuqc meih hnamv meih. Yie meih baamh mienh dorn leiz jaav suaih caux jienv buangh mienh doic fungx naaiv Yunh Jaux fin-saeng nyei qiemx zuqc nyei jauv-louc bun meih nza'hmien meih nza'hmien hiuv duqv meih zungv tengx ninh yietc sung jauv sung jaiv oix zuqc cuotv zorc longx oc. Ziouv aac, hnamv meih qiemx zuqc meih. Yie meih baamh mienh dorn mv haih zoux nyungc, mv baac hiuv duqv meih dauh hungh diex, yie mbuo bangc kaux duqv jienv hnangv. Laengz zingh meih se mbuo gorn ndoqv gorn nyuonh nyei mbuo Tin-Hungh, bangc kaux meih. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu Giduc Tin-Hungh Diex Dorn Singx Lingh mbuo daux gaux ceng. Aamen. Laengz zingh mbuo jiu-baang muoz-doic maaih Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv en zingh nyei hnamv, hnamv taux yie yaac ging jienv hnyouv daux gaux weic mbuo nyei daux gaux waac ziouc gorngv Tin-Hungh weic korv-lienh yaac zipv. Yie mingh paaix se mv kouv ndongc hnangv dongh mbuo hnamv wuov. Weic zuqc buangh ndie-sai dauh dauh ninh mbuo gengh longc hnyouv haic nyei wuov zaah mangc. Faaux liuz nzuonx daaih yaac yiem duqv jiex nyei, yiem duqv jiex nyei. Daauh hnoi kouv deix, baac njang maaih dauh doic naaic gaax, haiz kouv nyei fai? Ninh gorngv, mv dungx jangx mbuo nyei baeqc, jangx ganh nyungc, jangx taux hnangv gorngv maaih negative caux positive, mv baac mbuo ziangh jangx taux dongh wuov longx nyei jauv nor, mbuo nyei mun nyei dorngx aac, kuv mi'aqv. Zuqc gauh camv jiex se maaih Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo yie haiz mun mv baac naaiv deix baav mv ndongc Ziouv Yesu ganh ninh ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Zuqc mienh mborqv fai zuqc zorqv cang nzopv, hoic ninh taux ninh nyei jiex dangx gorngv nzoih zuqc naaiv. Mbuo naaiv beiv ninh wuov naaic, mv haih beiv duqv taux fatv. Daaih bun mbuo wuov gauh maaih hnyangx-qaqv mingh wuov douc. Maaih taux naaiv Friday nor, ei ndie-sai zingc daaih nor, maaih i norm dorngx oix zuqc aengx faaux. Mbuo buatc nyei mienh mueic hnangv daaih mv tiuv, mv baac se gorngv ih jaax ga'nui laaix nor, bun mbuo gamh nziex mv mangc mv baac laaix. Gu'nyuoz sin aac, wuov janx zoux gau. Mv baac se naaiv daaih Tin-Hungh nanv daaih nyei nie, mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei oc, Tin-Hungh nyei sin bun mbuo daaih. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv oc, yaac laengz zingh wuov ih hnoi mbuo dorh nzung nyei mienh, mv duqv caux mbuo dorh mv baac hnyouv caux meih mbuo yiem, yaac fih hnangv nyei daux gaux weic meih mbuo, buatc mbuo baaux duqv wuov, baaux duqv longx gau, yaac mv dorh. Taux wuov Michael fin-saeng yaac zuqc duqv douz gorngv duqv maaih yietc nyeic, gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong oc. Manc-manc goiv yienc jienv mbuo nyei maengc mingh. Hnamv daaih mbuo zueiz jienv naaiv buatc mbuo hnamv daaih gorngv mbuo cuotv zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv daaih nyei ziangh hoc, daaih taux ih zanc Tin-Hungh hnangv nor goiv mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz dongh mienh aqv, dongh maiv dauh mienh mv baac mbuo hnyouv mbuo nyei leiz, Tin-Hungh nyei Singx Lingh haaix zanc oix box mienh mbuox mbuo gorngv dongh mv horpc nyei jauv fai dongh haaix nyungc zoux duqv bun mbuo maaih haih tengx duqv mbuo nyei jauv, mbuo yaac haiz ei jienv naaic zoux jienv mingh. Ninh goiv yienc mbuo maengc yiem wuov. Ninh beiv taux naaiv wuom-ngaengc naaiv, gengh maaih leiz haic, gorngv daaih jaux yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo i hmuangv yaac deix mv baac yie mbuo hnamv taux gorngv nor, baac yie mbuo gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx haaix zanc buatc nor, mbuo beiv taux deix hnangv Diex, Dorn caux Singx Lingh naaic beiv taux hnangv wuov, mbuo niouv cie wuov ndau jiex wuov dangh siqv wuov. Mbuo zanc gorngv dangh siqv naaic zien-zien naaic, maaih dangh siqv, maaih dangh yangh, maaih dangh maeng. Mv baac mbuo norm naaic daaih juangc norm dorngx yiem mbuo daaih gorngv dang fai traffic light. Mbuo gorngv Tin-Hungh naaic mbuo daaih gorngv jiex waac mv baac zuqc Singx Lingh yaac zuqc Yesu fih hnangv nyei. Mbuo hnangv Janx-Taiv waac mv baac ninh gorngv ไฟแดง nor, mbuo hnangv nor gorngv nduqc joux mv baac zien-zien naaic maaih wuov yangh, maaih maeng, maaih siqv. Mbuo gorngv Tin-Hungh mv baac daaih buo dauh yaac daaih yietc dauh hnangv wuov dang nor. Laengz zingh haic mbuo duqv juangc jienv hoqc liuz aqv, daaih mbuo yaac duqv zipv longx nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo lomh nzoih suiv jiez sin daaih liuz mbuo daux gaux liuz mbuo nzuonx aqv, Tin-Hungh yietc jauv. Mbuo taux mienh muoz mbuo mv dungx wuov, gorngv haih zorqv duqv cuotv ziangh hoc nor, jangx norm muangx, jangx haaix jouh gorngv wuov juqv norm ziangh hoc, ninh mbuo aengx wuov orn hnyouv gorn muoz-doic daux gaux weic yie. Liuz mbuo nzuonx mingh, mv duqv gorngv, mv gunv gorngv yiem norm dorngx, taux mbuo daux gaux ziangh hoc haih jangx taux yaac Daux gaux weic yie. Laengz zingh haic mbuo yietc zungv nyei kuv en zingh oc, muoz-doic. Mbuo nyei hnamv naaic za'gengh wuov ndo haic, yie mv maaih waac haih gorngv duqv toux dongh meih mbuo wuov jangx taux yie mbuo hmuangv doic fai yie mbuo ganh i hmuangv nyei buangh zuqc nyei jauv-louc. Mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh aac, mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Mv maaih haaix nyungc waac haih gorngv duqv taux dorngx dongh Ziouv zoux longx bun yie mbuo nyei Ziouv. Gunv nyei naaiv baamh gen maaih qangx yie mbuo zuqc buangh aqc nyei, buangh kouv nyei nzunc baav, yie mbuo yaac a'naaic gaax weic haaix nyungc yie mbuo zuqc hnangv naaiv buangh fai yie mbuo dorngc haaix nyungc. Mv baac mv maaih yietc nyungc, yietc nyungc yie mbuo yiem seix zaangc yie mbuo buangh nyei, Ziouv mv hiuv duqv fai Ziouv mv duqv mbenc daaih bun mbuo. Ziouv zungv taux meih nyei nza'hmien buonc hnangv yie mbuo bungx air naaiv taux norm filter, dongh wuov la'hlopv nyei nziaaux, taux norm dorngx zungv zaeqv nzengc. Meih Ziouv Yesu zungv ganh ndaam-dorng nzengc, mv baac bungx daaih taux yie mbuo nyei nza'hmien se longx nyei nziaaux. Nor yie mbuo zuqc buangh nyei, yie mbuo yaac mv maaih dorngx gorngv oix zuqc guaix, weic zuqc Ziouv gorngv norm baamh gen naaiv se maaih zuiz nyei baamh gen, se mbuo zuqc buangh camv nyungc nyei kouv naanc. Mv baac Ziouv gorngv mv fungc beiv Ziouv oix hinc bun ninh mbuo nyei njang-laangc taux yie mbuo buangh Ziouv nyei hnoi.